croeso cynnes i Aberystwyth. Wel, dwi ddim o'r gynnes heno, ond mae'r croeso yn gynnes a mae'n hyfryd gweld chi. Mae'n fraint bob tro pan i chi ar y blaen, chi'n gweld gwynebau pawb. A fi'n edrych o gwmpas a mae pawb yn gwenu. So mae hynny'n hyfryd a mae'n braf bod yma gyda'n gilydd. Mae sawl cyhoeddiad i rannu gyda chi, so neu gael y cyhoeddiadau allan o'r ffordd i ddechrau. Mae yna daflen ar y bwrdd yn hyn, a fi wedi ysgrifennu ar y top i fy hun, parcio. Bwrdd fory bydd angen hwnna arnoch chi, cymrwch un heno, a wedyn rhoi ar blaen y car ar y dashboard, a bydd hynny'n caniatáu chi barcio ar meysydd parcio y coleg. Felly cofiwch cymryd un o'r rheina. Yna mae yna daflen fel hyn, a mae hynny i chi gofrestru. Mae'n dda i ni wybod pwy sydd yma. Ac yna, os ych chi eisiau cyfrannu, mae yna gostiau aruthrol i'r gynhadledd. Os ych chi eisiau cyfrannu, mae'n wirfoddol, mae croeso i chi i wneud hynny. Felly mae'r daflen fan hyn ac mae modd talu ar y ddesg fyna. Wedyn, rhaglen yr wythnos, mae yna raglen eto ar y bwrdd fan hyn, a mae manylion fan hyn beth sy'n digwydd bob dydd. Felly, gai annog chi gymryd hwn, a fi hefyd, ond ni'n meddwl fod ni'n dechrau am 7 o gloch heno. A mae'n dweud cwarter wedi. Felly, mae'r manylion i gyd fan hyn. Ac yna ar y bwrdd, lle mae David nawr, mae yna QR cod sydd yn caniatáu chi fynd mewn i'r WhatsApp y gynhadledd, fe o pobl yn ymwybodol beth sy'n digwydd yn ystod y dydd. Falle bydd rhai eisiau mynd am daith cerdded, falle bydd rhai eisiau cyfarfod yn rhywle. Felly mae yna WhatsApp penodol i'r gynhadledd. Ac yna, llyfrau fel chi'n gweld, mae yna doreth o lyfrau fyna i chi i'w prynu ar ddiwedd y cyfarfod. Gyda ar ôl y cyfarfod heno, gai annog chi i aros am baned. Mae'n gyfle ni i gymdeithasu gyda'n gilydd. Ac yna, ar ddiwedd y cyfarfod, os ych chi yn teimlo bod Duw wedi siarad â chi, a bod chi'n teimlo fi eisiau tywelwch, fi eisiau amser i weddio, mae medrys 4. Mi fydd na 2 berson fyna i gefnogi chi yn eich gweddio os byddwch chi'n teimlo bod chi eisiau tywelwch yna ar amser i droi at Dduw. Felly, medrys 4, sef diwedd y coridor yma, reit ar y pen ar ochr y dde. Ac yna, jyst i atgoffa chi, bore fori mi fydd yna gwr gweddi, gai annog chi, gafon ni bregaeth yn ddiweddar yn Gaerdydd, y pwysigrwydd o weddi. Gai annog chi o'r ienga i'r hynna, os ych chi'n abl i ddod, gai annog chi i ddod, mae fan hyn, yn un o'r ystafelloedd yma, fi'n cofio pa un, bore fori am 8:30 wedi 9. Ac yna fydd y cyfarfod cyntaf bore fori fo Steffan Jones yn arwain hynny. Fi'n credu mae dyna'r coeddiadau i gyd. Fi'n gwybod wedi anghofio rhywbeth, nath Steff ddweud fi just cyfieithu. Rhaina, os chi'n mynd i Cymraeg, if you don't understand Welsh, we've got translation, and if you've got it now, thumbs up if it's working, thumbs down if it's not. Da iawn, pawb yn hapus, yn falch o hynny. Mae yna rai pethau yn dda i chi wneud. Mae ymarfer corfforol yn dda i chi wneud. Dyw e ddim bob amser yn ddymunol. Mae weithiau yn galed a chi chwysu a chi'n ddim yn mwynhau. Mae yna bethau eraill yn ddymunol. Mae cael cacen, double cream, mae'n ddymunol, ond dyw hwnna ddim yn dda i chi. Ond mae yna rai pethau yn ddymunol ac yn dda. A un o'r pethau sy'n ddymunol ac yn dda yw bod brodyr a chwiorydd yn dod at ei gilydd. Oedd yr Israeliad yn mynd i Jerusalem 3 gwaith y flwyddyn. A bydden nhw'n mynd, a byddai pentref arall yn ymuno gyda'r criw yma'n cerdded i Jerusalem. Acen gwahanol i acen ni, ond brodyr a chwiorydd.
A bydden nhw'n mynd i Jerusalem i addoli Duw ac i ddysgu fwy am Dduw. Nawr, i ni ddim yn genedl etholedig, i ni ddim yn genedl mwy arbennig na unrhyw genedl arall. Ond i ni yn dod o bob man o Gymru, ni wedi dod heddiw, a ni'n dod at ein gilydd. A bydde'r Israeliad yn canu hyn ar y ffordd i Jerusalem. Psalm 133. Mor dda ac mor ddymunol yw i'r brodyr a chwiorydd fyw yn gytun. A mae fel olew gwerthawr ar y pen yn llifo i lawr dros y farf, dros farf Aron. Yn llifo i lawr dros goler ei wisgoedd. Hynny yw digonedd. A dyna'n gweddi ni yw byddwn ni yn ystod yr wythnos yma yn gallu dweud, mor felys ac mor dda yw bod gyda'n gilydd ac i ddoli Duw ac i ddysgu am Dduw. Gadewch ni weddio. Dad, i ni yn diolch bod ni wedi gallu dod yma heno ac i ni yn diolch am ein gilydd, yn diolch am bob brawd ac am bob chwaer. Ac arglwydd i ni yn cydnabod, i ni yn caru ein gilydd ac yn diolch arglwydd am y cariad yna. Ac yn gweddio o Dduw yn ystod yr wythnos, y byddwn ni'n ymwybodol o'r cariad at ein gilydd. Ond hefyd y bydd hynny hefyd yn enu ni i ni dygaru di yn fwy. Y byddwn ni'n ymwybodol o dygariad di wedi llifo arno ni. Ac y byddwn ni'n ymateb mewn cariad yn ôl ato ti. Ni'n gweddio ar y ti fendithio bob rhan o'r wythnos clod Iesu Grist ac dy glod di. Derbyn ni nawr felly. Annog ni, delia ni, achub rai, a bod i'r cyfan fod yn ogoniant i dy enw hyfryd di. Amen. Wel, nhw'n ni ganu gyda'n gilydd emyn priodol iawn, fi'n credu i ddechrau. So'n dod. Addolwn Duw ein harglwydd mawr mewn parch a chariad yma nawr. Y tri yn un a'r un yn dri yw'r arglwydd a addolwn ni. Gai annog chi pan bydd yr piano'n dechrau i chi sefyll ac i ni ganu. I ni ganu mawl i'n Duw ni.
Gyrwch ni weddio. O, Dduw, ni'n falch o'r cyfle i ganu mawl i ti. Maddau bob diffyg yn ein cariad ni. Ond o arglwydd aw wneud i'n tynnu ni yn nes ato ti yn ystod yr wythnos yma i dygaru di yn fwy os gweli di fod yn dda gogoniant denw dy hun. Amen. Wel, ni falch o gael Morgan Britton i'n anerch ni heno, a fi'n siŵr bod rhai yn abod ac eraill ddim, a ni'n teimlo yn lle bod Morgan yn esbonio ei hun i ryw 70-80 person ar y diwedd. O, ble ti'n dod? O, be ti'n neud? A ni'n meddwl cael cyfweliad cyflym gyda Morgan nawr yn eith Catrin gyfweld a fe. Diolch. Croeso, cynnes, Morgan, i'n brif ni, tro cyntaf ti yn y gynadledd Gymraeg. Nad dwi wedi bod yma blaen, ond y tro cyntaf am spel i mi dod yma. Mae'n hyfryd cael ti gyda ni. A fydde ti sgwyd, ni'n hoffi dweud wrth y gynulleidfa rhywbeth amdano ti dy hun, o ble ti'n dod, lle ysdi'r ysgol, rhywbeth amdano ti dy hun. Ie, wel, ces i fy magu yn Crug Hywel, lawr yn y de, ac bydd fan hyn yn Aberystwyth am spel, dos i yma fel myfyrwr, ac yna o'n i'n hoffi'r lle gymaint nes i mi aros am y spel mwy, felly, ond nawr dwi'n byw yn Tryfan i eglwys lawr yn Tryfan, Monmouth Baptist Church, ac dwi'n cefnogi'r gwaith efengylu fyna. Ydw i'n iawn i feddwl, nes ti dreulio amser ar cynllun WLF ar gyfer leaders, a wyt ti eisiau dweud beth am y cynllun yna? Ie, do, felly am blwyddyn nes i gweithio gyda WLF, Wales Leadership Forum, ac oedd yn cynllun gwych, ces i fy... Diolch, Griff. Gret, cynllun nath para blwyddyn oedd yr cynllun yma. O'n nhw'n edrych i paratoi pobl i bod yn efengylwyr dros Cymru. Felly nes i gweithio gyda'r eglwys lawr yn Tryfan tra gweithio gyda WLF. Felly yna 4 o ni yn y blwyddyn yna, ac mae yna mwy nawr yn gwneud yr hyfforddiad ac, dyna. Gwych. So, ti wedi bod yn Rhefynwy, beth sydd o dy flaen di eleni? Wel, does gen i ddim dim byd i mynd ari, really ar ôl Tryfan, felly dwi'n aros am galwad gobeithio o eglwys neu i mewn i gwaith Cristnogol, ond dwi yn priodi yn Hydref, felly dyna'r peth fawr nesaf, ond bydd angen rhywbeth i mi gwneud swydd neu galwad mewn i rhyw gwaith Cristnogol gobeithio. Felly mae hwnna'n rhywbeth allwn ni fel cynulleidfa i weddio amdano ti a Sarah dy ddiweddu a bydd Duw yn dy arwain di i'r dyfodol, ac ni'n dymuno bob bendith i ti heno wrth i ti yn hanner chni. Diolch yn fawr. Diolch. Diolch yn fawr. O'n i'n meddwl bod e'n mynd i anghofio dweud fod e'n priodi. Da iawn ti. Wel, fi'n mynd i ddarllen o Air Duw, Salm 146. Salm 146. Na i ddarllen o fan hyn, neu byddai ddim yn gweld bod angen newid. Gwnewch ni wrando'r Air Duw. Molwch yr arglwydd, fy enaid, mola yr arglwydd. Molaf yr arglwydd tra byddaf byw, canaf fawl i'm Duw tra byddaf. Peidiwch ag ymddiried mewn tywysogion, mewn unrhyw un na all waredu. Bydd ei anadl yn darfod ac yntau'n dychwelyd i'r ddeiar. Ar diwrnod hwnnw, derfydd am ei gynlluniau. Gwyn ei fyd y sawl yma i Duw Jacob yn ei gynorthwyo,
ac y mae ei obaith yn yr arglwydd ei dduw, creawdwr nefoedd a deiar a'r môr a'r cyfan sydd ynddynt. Y mae ef yn cadw'n ffyddlon hyd byth ac yn gwneud barn ar gorthrymedig. Y mae'n rhoi bara i'r newynog. Y mae'r arglwydd yn rhyddhau carcharorion. Y mae'r arglwydd yn rhoi golwg i'r deillion ac yn codi pawb sydd wedi ei darostwng. Y mae'r arglwydd yn caru'r rhai cyfiawn. Y mae'r arglwydd yn gwylio dros y dieithriaid ac yn cynnal y weddw a'r amddifad. Y mae'n difetha ffordd y drygionus. Bydd yr arglwydd yn teyrnasu hyd byth, ath dduw di o Seion dros y cenedlaethau. Molwch yr arglwydd. Boed i dduw fendithio ei air hyfryd i ni. Gadewch ni weddio. O arglwydd, i ni am dyfoli di. I ni am dyrchafud enw di. Pa dduw sydd fel tydi. Ac o arglwydd, diolch bod ni wedi canu dy fod ti'n hwyrfrydig dy lyd ac yn fawr o drigaredd. I ni mor falch o hynny o dduw. I ni'n ymwybodol bod ni yn methu, bod ni'n cwmpo i bechod maddau i ni o dduw, bob cwmpo ni wedi wneud. Ond diolch o arglwydd, dy fod ti'n hoffi maddau, yn hoffi trigarhau. Ac o arglwydd, ni'n gweddio bydd y ffaith yna yn creu'r llawenydd a diolchgarwch yno ni, ac yn creu'r awydd yna i beidio a cwmpo, i beidio a phechu, a bydd y trosedd lleiaf yn peri loes i'm henaid o fy niw. I ni diolch arglwydd bod ni ddim yn ddibynnol ar ein bywyd a'n cyfiawnder ni, ond bod ni'n llwyr ddibynnol ar gyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist. Yr un ath fyw bywyd perffaith, yr un o arglwydd aeth i'r groes ein mwyn yn ein lle. Ac o dduw ein tad, dyw ti'n rhoi ei gyfiawnder perffaith, glân hyfryd syml i ni. A dyw ti'n edrych arno ni heno ein gweitha yn hyfryd, yn lân, yn ddi-euog, yn gyfiawn. Dyw ti'n cyfeirio ato ni fel fan wylid. O dduw, derbyn ein mawl a derbyn ein diolch. Cyn ni gweddio nawr wrth ni edrych ar dy air di, a bydde di'n siarad â ni. Ni'n gweddio bydde di'n siarad ar person ienga yma, a'r person hynaf. Bydde di o dduw yn delio ni fel dy bobl. Gna ni nawr yn bobl disgwylgar ac i holi'n hunain. Be sydd gan farglwydd i ddweud wrtho fi heno? Ac os yna rai heno yn gwybod bod nhw ddim wedi dod i gredu nhw ti, o dduw, siarad â nhw os gwelid i fod yn dda. Ac bydd yna orfoleddu yn y nefoedd am bod un pechader arall wedi cael ei achub o dragwyddoldeb o farn i dragwyddoldeb o obaith hyfryd rhyfeddol. O arglwydd, trigarha wrtho ni os gwelid i fod yn dda. Rhagora nawr ar ein deisyfiadau ni a derbyn y clod i gyd. Ni'n meddwl am y geiriau yna, Syr, mi a mynaf weled, mi a ewellysiaf weled yr Iesu. Dyrchafa fe yn ein plith ni, am bod ni'n gofyn y cyfan yn ei enw e. Amen. Wel, cyn i Morgan ddod ymlaen, fe ganwn ni yr emyn nesaf. Llawryfon rowch ar ben. Dwylo lan, pwy sy'n gwybod beth yw llawryfon? Da iawn. Rhan fwyaf ohono ni ddim. Rhaid i fi edrych lan o'r blaen, o'n i ddim yn gwybod. Beth oedd y pencampwr athletau yn cael pan nhw'n ennill y ras? Yn lle, yn yr hen ddyddiau, nid medal aur fel ni wedi cael yn yr Olympics, ond nhw'n cael wreath ar ei pen, fel coron ar ei pen. Wel, pwy sy'n heiddi y goron? Wel, y llawryfon, rhowch ar ben yr oen, ar Iesu Grist ei hun, ar orsedd nef. Ni chan yngyloedd nefol gwr, i neb ond iddo fy enaid. Can i'r hwn fi farw yn dy le. Trwy dragwyddoldeb, nid oes gwell ar ddeiar nac yn y ne. Godwn ni i ganu.
Wel, allwch chi droi yn ôl I Psalm 146, bydd hynny'n helpu chi dros yr munudau nesaf. Nawr, sgwni pam ydych chi wedi dod I Aberystwyth wythnos yma. Falle bod yna nifer o resymau, ond dwi'n gobeithio un o'r prif resymau rydych chi yma wythnos yma yw eich bod chi am moli'r arglwydd. A felly beth dwi am gwneud heno yw ddim byd mwy na tynnu eich sylw chi tuag at yr arglwydd, tuag at Iesu Grist, yn yr gobaith bydd eich colonnau chi yn moli. Nid just moli am heno, nid just am gweddill yr wythnos, ond am gweddill eich bywydau chi. Achos dyna yw prif pwrpas bywyd Cristion, I moli yr arglwydd, I moli Iesu Grist. Ond be yw moliant? Be yw moliant? Wel, moliant yw dweud wrth Duw sut un ydy e. Mae'n dweud wrth Duw bod e'n gwych. Mae'n dweud wrth Duw faint rydyn ni yn ei garu e. Ond mae moliant hefyd yn mwy na hynny yn dydy e. Mae moliant hefyd yn meddwl ni'n dweud wrth eraill sut un mae Duw. Ac hyd yn oed mwy na hynny, mae moliant yn rhoi ein bywydau ni I gyd i'r Duw yma. Ni'n gweld yn dydyn ni yn Rhufeiniaid 12 adnod 1, ni'n offrymu ein hunain fel alberth fyw. Ni'n offrymu ein hun fel aberth fyw i'r arglwydd. Nawr, yn adnod 1, ni'n gweld yn dydyn ni bod yr awdur fan hyn, efallai y brenin Dafydd, mae'n annog pobl Israel, annog holl pobl Duw I moli, I addoli'r arglwydd. Ni'n gweld yna, dydyn ni, molwch yr arglwydd. Ac ar ôl hyn, mae nawr yn siarad i'w hun yn dydy e. Mae'n dweud fy enaid molar arglwydd. Yr enaid yw'r person llawn. Pob ran o bywyd person. Fel dwedwn ni, dyle holl bywyd Cristion bod yn bywyd o moliant i'r arglwydd, I Iesu Grist. Adnod 2. Molaf yr arglwydd tra byddaf byw, canafawl i'n Duw tra byddaf. Nawr, dydy'r psalm ddim yn gorffen yn adnod 2. Achos nawr mae'r awdur yn dangos I ni resymau pam mae'r arglwydd, pam mae Duw yn heiddi ein moliant I gyd ac yn heiddi ein holl bywydau. Ac y reswm mae'r arglwydd yn heiddi popeth sydd ganddyn ni yw'r efengil. Yr efengil yw'r pŵer sy'n achosi Cristion I moli'r arglwydd trwy ei bywyd I gyd. Rhufeiniaid 12 eto, ni'n offrymu ein hunain fel aberth fyw I Duw. Pam? Achos ei gras a'i chariad tuag atyn ni. A mae hyn nawr yn cael ei dangos yn gweddill y psalm. Felly mae ond gen I y 2 bwynt heno. Mae'r pwynt cyntaf yn cael ei ffeindio yn adnodau 3 a 4, ble rydyn ni'n gweld rybydd. Mae'r psalm yma yn dangos I ni gwendid, y gwendid tywysogion y byd yma. Y pobl rydyn ni'n tueddu ymddiried mewn. Ac yn ail, mae yna bendithiad, adnodau 5 I 10, ble mae'r awdur yn dangos bod trystio mewn Duw yn ffordd gwell I byw. Felly, rybydd a bendithiad, digon syml gobeithio. Felly, gadw ni edrych ar y rhybydd, adnodau 3 a 4.
Peidiwch ac ymddiried mewn tywysogion. Mewn unrhyw un na all gwaredu bydd ei anadl yn darfod ac yntau'n dychwelyd i'r ddaear. Beth yw'r rybydd? Wel, mae'n rybydd am tywysogion y byd yma. Nawr, fan hyn, mae'r awdur, pan mae'n siarad am tywysogion, dydy e ddim yn siarad am tywysogion brenhinol, ond maen nhw bendant yn cael eu cynnwys fan hyn. Mae'n siarad am unrhyw person a rydyn ni'n tueddu ymddiried mewn. Mae'r awdur yn gwneud yn siŵr bod ni'n deall hyn achos mae'n cadarnhau'r syniad ail llinell adnod 3. Mewn unrhyw un na all waredu. Mae'n rhybydd pwysig i ni achos i ni fel pobl pechadurus yn hawdd iawn i ddylanwadu yn dydyn ni. I darlunio hyn, meddyliwch am gwleidydd. Mae gwleidydd yn dod a mae'n sefyll tu ôl podium fel yma ac mae'n dweud i cwpl o stwff rydyn ni'n cytuno gyda ac yn ni'n ymddiried ynddynt nhw. Efallai rhyw pildroedwr, chwaraewr pildroed sy'n sgorio hat-trick dros Gymru yn erbyn Lloegr ac ni'n addoli'r dyn yma. Efallai canwr pop sy'n ysgrifennu cwpl y caneuon dda ac ni'n gwario lot o arian just i gweld y canwr yn perfformio. Efallai rhyw pregethwr chi'n hoffi. Chi'n gwrando ar y pregethwr yma a cyn bo hir chi'n cymryd popeth mae'r pregethwr yma yn dweud fel efengyl ac dydy e ddim yn gallu bod yn anghywir. Efallai nid person, ond efallai rhywbeth chi'n ymddiried mewn, efallai y newyddion, y media, y BBC, efallai. Nawr, dwi ddim yn dweud bod yn anghywir hoffi Taylor Swift. Dwi ddim yn dweud bod yn drwg cefnogi tîm pildroed neu unrhyw beth fel yna, ond mae'r rybydd dal fan hyn. Peidiwch ac ymddiried mewn y pobl yma. Dyna'r pwynt y salm. Chi'n gweld rydyn ni'n cael ein ddylanwadu gan pobl, pŵer, statws, sgiliau, a felly dyna pam rydyn ni angen clywed y rybydd yma. Peidiwch ac ymddiried mewn tywysogion. Ond pam? Pam ddylen ni ddim ymddiried mewn tywysogion? Wel, yn syml iawn, mae adnod 3 yn dweud wrthyn ni. Dydyn nhw ddim yn gallu gwaredu. Mae'r gair gwaredu fan hyn yn meddwl iachadwriaeth. Y fath o iachadwriaeth mae ond Duw yn gallu ei roi i ni. A mae yna 3 reswm pam dydyn nhw ddim yn gallu gwaredu ni. Yn gyntaf, y pechaduriaid ydyn nhw. Mae gan dynion natur pechadurus. Mae'n anpwysig i ni cofio, yn dydy e, wrth i ni cael ei ddylanwadu gan pobl. Mae gan y pobl yma natur pechadurus. Ac i ni gweld hyn yn aml nawr, yn dydyn ni, gyda'r media, y ffordd mae'n gweithio, y papurau, enwedig social media. Mae pobl enwog nawr yn cael ei dal lan mewn scandals, yn dydyn nhw. Scandals a bydd beth yn dod mas blynyddoedd yn ôl, ond nawr maen nhw yn. Mae chwaraeon proffesiynol yn llawn pobl sy'n hocedi. Mae'r byd gwleidyddol yn llawn pobl sy'n dweud celwyddau. Mae pobl weithiau yn anffyddlon mewn priodas, yn dydyn nhw. Ac yn drist iawn weithiau mae pregethwyr, hyd yn oed pregethwyr yr efengyl,
yn cwympo mewn i pechod a byth yn troi nôl i Iesu. Mae hyn i gyd achos mae ganddyn nhw natur pechadurus. Pobl rydyn ni'n ymddiried mewn, pobl yn ni'n edrych lan i, pobl sy'n ddylanwadol dros ein bywydau ni, maen nhw gyd yn pechadurus, just fel fi a just fel chi yma heno. Ond yr ail reswm bydd tywysogion yn gadael ni i lawr yw ei fod nhw'n wan. Does ganddyn nhw ddim pŵer go iawn. Ma nhw'n cyfyngedig, ma nhw'n limited yn eu pŵer. Nawr, dwi'n cefnogi tîm pêl-droed Caerdydd, okay? Nawr, tymor diwethaf, nath tîm pêl-droed Caerdydd arwyddo Aaron Ramsey. Okay, ac o'n ni fel lot o cefnogwyr arall Caerdydd yn meddwl mae hyn yn gret. Ni'n mynd i ennill y cynghar nawr gyda Aaron Ramsey. Mae'n mynd i chwarae pob gêm, yn mynd i sgorio hat-trick yn pob gêm. Ond ar ôl tipyn, roedd yn amlwg bod Aaron Ramsey braidd yn hen, a doedd e ddim gallu chwarae 42 gêm neu sgorio hat-trick mewn pob gêm. A nawr, nid bai Aaron Ramsey yw yna, ond mae'n dangos i ni bod dynion, bod tywysogion y byd yma yn wan. Maen nhw'n cyfyngedig. Mae Duw gallu cymryd y pŵer i ffwrdd nhw fel yna. Dydyn nhw ddim yn sofran fel fe. Ond y trydydd reswm, ac y prif reswm dylwn ni ddim ymddiried mewn tywysogion y byd yma yw adnod 4. Bydd ei anadl yn darfod ac ynsain dychwelyd i'r ddaear a'r diwrnod hwnnw derfydd am ei gynlluniau. Chi'n gweld y prif reswm bydd tywysogion y byd yma yn bendant yn gadael ni i lawr yw ei fod nhw gyd yn marw. Dim ots pwy yw nhw. Dim ots pa mor cyfoethog neu enwog neu golygus neu ddylanwadol yw nhw neu clyfar yw nhw. Bydd marwolaeth yn curo nhw yn y diwedd. Chi'n gweld ar dechrau'r Beibl, nath Duw dweud wrth Adda, llwch y llawr wyt ti, ac i'r llwch y ddychwelu. Nawr, roedd hwn yn cosb i Adda, ond roedd yn hefyd yn cosb i pawb arall a bydd yn cael ei eni o Adda, yn cynnwys tywysogion y byd yma. Chi'n gweld, dydy marwolaeth ddim yn parchu cyfoeth pobl. Dydy marwolaeth ddim yn parchu status pobl. Dydy marwolaeth ddim yn parchu arian pobl neu unrhyw pŵer arall mae pobl yn tueddu brolio mewn. Falle chi'n cofio yr stori wnaeth Iesu dweud yn Luc 12. Stori'r ffôl cyfoethog. Nath o storio popeth oedd ganddo fe lan ac nath o meddwl i'w hun, wel, allai ymlacio nawr, dwi wedi storio popeth lan. Ond mae Duw yn dod ato a dweud wrtho, ffôl, heno yw'r noson rwy ti mynd i marw. Chi'n gweld, dos dim ots gan marwolaeth amdano ni o gwbl. Does dim ots gan marwolaeth am unrhyw un. Ac ar ôl hyn, ar ôl marwolaeth, dyna diwedd cynlluniau yr tywysogion yma. A dyna pam mae tywysogion y byd yma bendant mynd i gadael ni i lawr. Felly peidiwch ac ymddiried mewn tywysogion. Mewn unrhyw un na all gwaredu. Bydd ei anadl yn darfod ac ynsain ddychwelyd i'r ddaear. A'r diwrnod hwnnw defydd am ei gynlluniau.
Wel, pwy ddylen ni ymddiried mewn te? Dyna'r cwestiwn naturiol. Os mae tywysogion y byd yma mynd i gadael ni i lawr, os mae yna diwedd i'w iachadwriaeth nhw, pwy allai ymddiried mewn? Wel, yr ail pwynt ac y pwynt olaf te, bendithiad. Adnodau 5 i'r diwedd y salm. Bendithiad. Chi'n gweld, mae na newyddion dda fan hyn. Chi'n gweld, mae na un sy'n bodoli, sy'n gwerth ymddiried mewn. Mae na un sy'n bodoli, sy'n gwerth ac heiddi ein moliant i gyd. Pwy yw'r un yma? Wel, mae'r salm yma yn dweud wrthyn ni, yr arglwydd Duw ei hun. Fe yw'r un sy'n heiddi ein moliant. Fe yw'r un sy'n heiddi popeth sydd ganddyn ni. A felly nawr mae'r awdur y salm yn dangos i ni cryfder iachadwriaeth yr arglwydd yma i cymharu gyda y gwendid iachadwriaeth tywysogion y byd. Mae'n dweud, rhowch eich ymddiried yn yr arglwydd Duw, yr un fydd byth yn gadael chi i lawr, yr un bydd byth yn pechu neu troi eich cefn arnoch chi, yr arglwydd bydd byth yn marw, yr arglwydd sy'n achub ni gyda iachadwriaeth sicr. A mae'n gweddill y salm te yn pwyntio ni tuag at y iachadwriaeth yma. Cofiwch, iachadwriaeth yr arglwydd yw'r pŵer sy'n achosi ni i moli'r arglwydd yma. Nawr mae yna 3 pwynt o dan y pwynt yma. Ac yn gyntaf, y reswm dylen mae'r arglwydd yn gwerthoddoli yw bod yn pwerus. Wel, y pwynt gyda fi yw bod pawb sy'n ymddiried, yn yr arglwydd yn hapus. Adnod 5. Gwyn ei fyd ni'n gweld. Gwyn ei fyd, y sawl mae Duw Jacob yn ei gynorthwyo. Gwyn ei fyd, mae'n dweud. Ffrindiau, y ffordd i hapusrwydd, y ffordd i bywyd llawn llawenydd yw trwy ymddiried yn y Duw yma. Ac nid hapusrwydd y dros dro yw'r hapusrwydd yma, ond bendithiad go iawn sy'n para am byth. Hapusrwydd, llawenydd sydd disgleirio trwy pob problem, sy'n disgleirio trwy pob boen. Hapusrwydd sy'n achosi ni i gallu canu hyd yn oed pan mae ein bywydau ni yn mynd yn anghywir ac yn cwympo i lawr. Ond yr ail reswm yw bod yr arglwydd yma Duw sy'n holl pwerus. Adnod 6. Creawdwr, nefoedd, a ddeiar, a'r môr, a'r cyfan sydd ynddynt, ni'n darllen yn adnod 6. Dyna pŵer yr Duw yma. Dyna pŵer ein arglwydd ni. Fe yw'r un nath creu popeth. A couple o flynyddoedd yn ôl, roedd gen i cyfle i mynd mewn i ysgol gyda gwaith yn trefo ni. Ac es i mewn i ryw dosbarth o blant. Ac ar ôl i mi gorffen siarad i'r plant, nath merch tua 8 oed roi ei llaw i fyny a gofyn y cwestiwn, who made God? Pwy creodd Duw? Nawr, cwestiwn gret, ond mae'n ond un ateb iawn i'r cwestiwn yna. Nath neb creu Duw. Nath neb creu Duw. Fe ni'n gweld yn adnodau yma yw'r creawdwr. Mae popeth sy'n bodoli achos nath Duw ei creu. Duw sy'n holl bwerus. Duw tragwyddol yw'r arglwydd yma. Nid fel tywysogion y byd. Maen nhw'n cael ei eni ac yn y diwedd maen nhw'n marw,
ond nid Duw yr arglwydd. Ac yn trydydd, mae'r Duw yma yn gwerth addoli, mae'r Duw yma yn gwerth ymddiried mewn achos mae'r Duw yma yn achub. Adnodau 6 i 9. Ie, mae'r Duw yma yn holl bwerus. Ie, mae'n sofran. Ond sylwch be mae'r salm yma yn dweud amdano fe. Mae'n Duw, diweddarno 6, sy'n ffyddlon. Wel, i pwy ydy'r Duw yma'n ffyddlon? Wel, mae adnod 5 yn dweud wrthyn ni, i'w bobl. I'w bobl. Gwyn ei fyd y sawl y mae Duw Jacob yn ei gynorthwyo. Mae'r term yma yn golygu pawb sy'n ymddiried ynddo fe, ei bobl, ei plant, ni, os mae ffydd ni yn ei fab yr Iesu Grist. Mae'n ffyddlon i ni. Mae'n ffyddlon i ni, hyd yn oed pan rydyn ni'n pechu, hyd yn oed pan rydyn ni'n anffyddlon. Mae'r Duw yma yn ymateb i ni gyda ffyddlondeb. Mae un o fy hoff penodau yn y Beibl yw Nehemiah 9. Nawr, yn Nehemiah 9, mae'r Iddewon nôl yn Jerusalem ar ôl paras lot o amser i ffwrdd o'r gwlad. Nawr, mae Duw yn ei gras yn dod â'r pobl nôl i Jerusalem ac maen nhw'n cael cyfarfod gweddi enfawr. Ac maen nhw'n rhoi diolch i Duw am ei ffyddlondeb ac yn chyffesu ei pechodau. Ac thema'r gweddi yw Nehemiah 9, adnod 33, buos ti yn gyfiawn, yn hyn oll a ddigwyddodd i ni. Buos ti yn ffyddlon, ond buon ni'n drwg. Wel, mae'r arglwydd Duw yma. Mae'n ffyddlon i ni hyd yn oed pan ni'n drwg. Hyd yn oed pan rydyn ni'n pechu. Hyd yn oed pan rydyn ni'n troi oddi wrtho fe ac ymddiried mewn tywysogion, ymddiried yn pŵer ein hun, mae'r Duw yma yn aros yn ffyddlon i ni. A mae marwolaeth ei fab, y Iesu Grist, yn tystiolaeth i ni bod y Duw yma yn Duw sy'n ffyddlon. Bydd y byth yn torri un addewid mae wedi gwneud. Chi'n gweld, mae'r Duw yma, os mae'n ffydd ni ynddo fe, mae'r Duw holl bwerus sy'n reoli popeth ar ein chyfer ni. Mae'n edrych dros ni. Mae'n amddiffyn ni. Mae'n ymladd dros ni. Dyna'r Duw ffyddlon. Duw sy'n achub. Mae hyn i gyd yn tystiolaeth bod mae pobl Duw, bydden nhw byth yn cael ei siomi. Nawr, edrychwch gyda fi at adnodau 7 i 9. Ni'n gweld fan hyn, mae'r arglwydd yn gwneud barn barn ar gorffrymedig. Mae'n rhoi bara i'r newynog. Mae'r arglwydd yn rhyddhau'r carchorion. Mae'r arglwydd yn rhoi golwg i'r deillion ac yn codi pawb sydd wedi ei darostwng. Mae'r arglwydd yn caru'r rhai cyfiawn. Mae'r arglwydd yn gwylio dros y dieithriad ac yn cynnal y weddw a'r amddifad. Chi'n gweld, yn yr adnodau yma, mae gen i disgrifiad o be ni fel. Ni yw'r gorffrymedig, ni yw'r newynog, ni yw'r carchorion ac yn y blaen. Ond ni'n gweld hefyd sut mae Duw yn ymateb i ni, be mae e'n gwneud dros ni. Ac sut ydy e'n gwneud hyn i gyd ar ein cyfer ni? Wel, trwy ei fab, Iesu Grist. Trowch gyda fi i Efengyl Luc. Luc 4, 18 i 19.
Nawr, yn Luc 4, mae Iesu Grist yn y synagog yn Nazareth. Ac mae e'n darllen o'r sgrôl y proffwyd Eseia yn ein Beiblau ni, Eseia 41. Ac dyma'r geiriau mae Iesu Grist yn darllen. Nawr cofiwch beth mae'r salm yma yn dweud am be mae Duw yn gwneud dros ni. Mae Iesu yn darllen, mae ysbryd yr arglwydd arnaf, oherwydd iddo fyneidio i bregethu newyddion da i tlodion. Mae wedi fanfon i gyhoeddi rhyddhad i garchorion, ac adferiad golwg i'r deillion, i beri i'r gothrimedig gerdded yn rhydd, i gyhoeddi blwyddyn ffafr yr arglwydd. Ac ar ôl darllen y geiriau yma o'r proffwyd Eseia, y disgrifiad o be mae Duw yn gwneud, mae Iesu Grist yn eistedd i lawr ac Luc 4:21 mae e'n dweud heddiw yn eich cliw chwi mae'r ysgrythyr hon wedi ei chyflawni. Nawr, dychmygwch bod yna ar y foment enfawr yma. Dyma'r dyn o Nazareth yn dod, darllen be mae Duw yn gwneud, a mae'n dweud, wel, mae'r ysgrythyr hwn yn siarad am fi. Fi yw'r un yma yn yr ysgrythyr yma. A nid oedd Iesu yn dweud celwydd, achos am blynyddoedd ar ôl darllen yma, nath Iesu mynd ac roi golwg i'r dall ac yn y blaen. Dyna yw iachadwriaeth Duw trwy Iesu. Ac ar diwedd bywyd Iesu, nath roi ei hun fel aberth ar groes ar ein chyfer ni. Ac ar y groes yn bennaf rydyn ni'n gweld y iachadwriaeth yma. Nawr, mae hyn yn ddiddorol yn dydy e. Achos nôl yn adnod 4, ni'n gweld bod marwolaeth tywysogion yn dod yn gorffen ei iachadwriaeth nhw. Does dim o iachadwriaeth ar ôl i tywysog marw. Ond pan mae Iesu yn marw, mae'n cwblhau y iachadwriaeth. Chi'n gweld, i ni sy'n byw o dan gorffrym pechod, mae Iesu trwy y groes yn rhoi i ni cyfiawnder. I ni sy'n newynog, mae Iesu trwy ei groes yn rhoi bara bywyd. I ni sy'n carchorion i pechod a moyn rhyddid, mae Iesu trwy ei groes yn ryddhau ni. I ni sy'n dall yn ysbrydol a moyn gweld, mae Iesu drwy ei groes a'i ysbryd yn rhoi golwg i ni, i ni allu gweld ein pechodau a gras Duw. I ni sy'n darostwng, mae Iesu drwy ei groes yn codi ni i fyny. Trwy'r groes mae Iesu yn dangos ei cariad tuag at y rai sy'n cyfiawn trwy ffydd. Adnod 9, trwy'r groes mae Iesu'n dangos ei calon dros y dieithriad. Ac os ydyn ni'n Cristion, dyna be rydyn ni yn y byd yma. Ac trwy ei atgyfodiad ac yr addewid bydd un dydd yn dod yn ôl, mae Iesu yn cynnig catref i ni sy'n digatref. I ni sy'n weddw, mae Iesu trwy ei groes yn addo ei hun i ni, ac pan mae'n dod nôl bydd yn priodi ni. Ac i ni sy'n amddifad, mae Duw y Tad trwy groes ei fab Iesu Grist yn mabwysiadu ni i mewn i'w deulu. A greit ar diwedd adnod 9, mae Iesu trwy ei groes a'i ddychwelyd yn ôl yn y dyfodol yn diffetha ffordd y drygionus. Adnod 10, mae Iesu trwy atgyfodiad yn profi bod yw'r un sy'n byw ac yn reoli dros popeth.
Nawr, sgynnu os ych chi'n cofio Eseia 53. Yn Eseia 53, mae'r proffwyd yn disgrifio marwolaeth rhywun o'r enw Gwas yr Arglwydd. Ni'n gweld darlun, dydyn ni, o Gwas yr Arglwydd. Ni'n nabod fel Iesu Grist. Yn hongian ar groes, mewn siom, mewn gwendid, mewn poen. Ac wrth i Iesu ar y groes marw o dan y dicter Duw, mae'n edrych fel rhywun ddylen ni gwrthod. Mae'n edrych fel person dylen ni ddim ymddiried mewn, achos mae'n edrych yn wan. Ond y gwirionedd yw, trwy marw ar groes, roedd Iesu yn profi ei hun i bod yr Duw ffyddlon. Y Duw sy'n cynnig maddeuant a bywyd rhagweddol i ni. Trwy marw ar y groes, roedd Iesu yn cyflawni popeth mae'r Hen Testament yn cynnwys Psalm 146 yn dweud am yr arglwydd. Ac iddo dod yn ôl i fyw, mae Iesu yn profi bod yw'r un sy'n reoli am byth. Ffrindiau heno, os rydych chi am ymddiried mewn tywysogion, trowch o'r pobl dylanwadol y byd yma, ac edrychwch tuag at y tywysog, y nefoedd, a bu farw drostwch chi ar y groes. Edrychwch i ffwrdd o tywysogion y byd yma a'i pŵer ac ei iachadwriaeth gwan, ac yn lle edrychwch tuag at croes y Iesu Grist ac molwch yr arglwydd. Amen. Wel, ni'n mynd i canu unwaith eto. Mol ar yw'r NID 10,000 reswm, felly gad ni sefyll a canu unwaith eto.
gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd gan, fydda gyda chwi oll. Amen.